Төгейін жұрды халқым ей, төгейін жұрды халқым ей, халық тыңдап сөзіңді, жақсы көрсе өзіңді. Тартынба жамбыл тартынба, бұлбұлдайын сайрайын, жігерімді қайрайын, сәулемді елге түсіріп, аспандағы айдайын, тас бұршақтай ұшырып, екпіні күшті сөз айын, жиналып халық тұрғанда, тыңдауға көңіл бұрғанда, сөз аясын қозғайын, қызыл тілім іркілме, шер құмардан шығайын, құмарымын жастан шіркінге, неден қорқып бұғайын, шерімді айтсам арылтып, түзелер тасып шырайым. Іштегі өрт жалынды жасырып кімнен тығайын, күннен күнге күшейсе ақтармай қалай шыдайын. Тыңдасын халқым құлақсап, біраз сөйлеп көрейін, халықтан аяп қайтейін Алланың берген көмейін. Домбырасын қолға алып, жамбыл ақын гулетті, іштегі шер толғанып, күй артынан күй жетті. Осы өлеңге жамбылды, көкірегі даңғылды, өмір шіркін үйретті. Жамбыл отыр жырлаған, елге сөзін арнаған, жырда кетті төгіліп, тасыған судай арнадан. Жамбылдың жағы талмаған, жері жоқ жамбыл бармаған, жүйрік тарлан секілді жүгірістен таңбаған, таудан ұшқан қырандай қонар жерін таңдаған, денесі қызып алғанда алдына жан салмаған, қызып жамбыл шапқанда, қызып жамбыл шапқандай күндер жолдай қалмаған. Ай ей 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 ей